Vi begynder i Oslo i Norge, hvor flere godsvogne og en bygning er involveret i en alvorlig ulykke. Mindst 3 personer er døde, og flere andre er kommet alvorligt til skade. Redningshelikopter og et stort antal ambulancer er sendt afsted til havnen i Oslo. Her fortæller et øjenvidne, at et godstog med flere vogne blev afsporet og kørte direkte ind i en bygning. Vi hørte, at toget kom i en voldsom fart, og vi så ikke veldig mye ut av vinduet, så vi løp ut for å se. Så da når vi løp ut, så sporet det ene vogna av, og gikk, jeg vet ikke om det gikk rundt, men det gikk i hvert fall opp, og så vi bare at det traff mot en lastebil. Flere øjenvidner siger, at vognene rev sig løs ved stationen, og derefter kørte i fuld fart mod Oslos container.